Dziękuję bardzo. Pan Przewodniczący Szczerczyk. Znaczy, ja mam kilka spraw. Najpierw zacznę od mojej przedmówczyni. No, tak się składa, może to jest przykład dla Platformy Obywatelskiej, może dla koleżanki również. No, my jesteśmy też mieszkańcami Gdańska i tak jak Jerzy Wilecki mówił, wyrażamy też opinie wielu mieszkańców Gdańska. No, tak czy inaczej musimy się pogodzić. Natomiast, drogi Piotrze, na tej sali nie ma żadnego konstytucjonalisty, ale ja się rzeczywiście trochę przygotowałem się do tej sesji, popytałem prawników, konstytucjonalistów i tak naprawdę też do swojej publiczności powiem, że tą wojnę, jeżeli mówimy w kategoriach wojny, to rozpoczęła Platforma Obywatelska, nawet Komisja Wenecka to przyznała w swojej raporcie. To po pierwsze. Po drugie, proszę, jeżeli orzeczenia Trybunału znaczy musimy o tym wiedzieć, opinie Trybunału Konstytucyjnego obowiązują dopiero od momentu ich uchwalenia. Prawo nie działa wstecz, a więc zalecenie obligujące prezydenta do niezwłocznego zaprzysiężenia nowo wybranych sędziów obowiązuje dopiero w przyszłych wyborach, a nie przy tych poprzednich. Z tego samego powodu każdą ustawę uchwalaną przez Sejm obowiązuje domniemanie konstytucyjności, co oznacza, iż jest ona obowiązująca do czasu jej zakwestionowania przez Trybunał Konstytucyjny. Czyli Trybunał przy swoich ostatnich decyzjach jest zobowiązany do obradowania w pełnym 13-osobowym składzie, tak jak tego wymagała uchwalona ustawa, a nie 9-osobowym, jak przyjął prezes Rzepliński. Prezes Rzepliński jest czystej wody politykiem. Jeżeli mówi się, że Trybunał Konstytucyjny obraduje wprost na podstawie przepisów Konstytucji, to nie może prezes Rzepliński powiedzieć tak, ok, obradujemy w oparciu o Konstytucję od artykułu 1 do 195, a 197 już nas nie obowiązuje. No więc na coś się trzeba wreszcie zdecydować. Również poprzednie orzeczenia Trybunału przyjęte przez Trybunał Konstytucyjny budziły wątpliwości ze względu na to, iż prezes Rzepliński zadecydował najpierw, że prezydent Trybunału Konstytucyjnego w sprawie ważności przepisowej nowelizacji ustawy o Trybunale Konstytucyjnym musi odbywać się przy pełnym składzie, to jest 9-osobowy, jednak ze względu na wyłączenie się części sędziów, przypomnę tych sędziów, którzy na zlecenie prezydenta Komorowskiego pisali tą ustawę, którą potem sami zakwestionowali, to tak a propos niepolityczności Trybunału Konstytucyjnego, część sędziów się musiała wyłączyć, w związku z tym taka była potrzeba chwili dla profesora Rzeplińskiego, w związku z tym ten skład 9-osobowy zamienił na skład 5-osobowy. Także i wy to naprawdę nie widzicie. Dziękuję bardzo. Pan radny Koralski. Szanowni Państwo, od strony formalnej prawnej ani ten apel, ani te dywagacje tutaj na forum Rady Miasta tej rzeczywistości nie zmieniają. Wydaje się, że Platforma Obywatelska wykorzystuje większość w Radzie Miasta, żeby wzmocnić głos swojej opozycji w Sejmie i mówić to, co do tej pory mówiono w Sejmie. Wybrano drogę, żeby we wszystkich samorządach, gdzie Platforma Obywatelska ma większość, zaklinać tę rzeczywistość. Tutaj to zaklinanie nic nie pomoże. Polacy każdego dnia widzą, że słońce wstaje i zachodzi. Zachodzą pewne fakty polityczne, merytoryczne. My w Radzie Miasta musimy się liczyć z tym, że działalność naszego samorządu podlega nadzorowi z punktu widzenia legalności. Na pewno ten apel będzie podlegał takiej kontroli. Jeżeli okaże się, że jest nielegalny, będzie uchylony. Z drugiej strony na pewno, jeżeli Rada Miasta popełniałaby takie naruszenia w dalszym ciągu, być może taką radę można rozwiązać. Nowe wybory może zmienią tą polityczną optykę. No w demokracji tak zawsze jest, że większość ma rację i wiemy od początku, widzieliśmy od początku, że arytmetyka daje tutaj rację Platformie Obywatelskiej w Gdańsku. No ale Gdańsk to jeszcze nie cała Polska. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Pani radna Miejska. Dziękuję Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Panie Prezydencie. Nie wierzyłam w to, że dzisiaj to powiem, ale zgadzam się z Panem, ponieważ udało się Panu odciągnąć posłów Platformy Obywatelskiej od pchnięcia państwa. Brawo, gratuluję. Ale przechodźmy do spraw ważnych, które chcę jeszcze powiedzieć. To działacze Platformy Obywatelskiej donosili na Polskę. To działacze Platformy Obywatelskiej szukali wsparcia poza granicami państwa. To działacze Platformy zezwalają na to,
Przewodnicząca Dulkiewicz. Bardzo dziękuję Panie Przewodniczący. Wzór, który napisali Pani jest tyle, starałam się sobie notować i do niektórych się odniosę. To, że Pani Radna Kołakowska straszy i rzuca kalumnię, to już chyba przez te 1,5 roku zdążyli się przyzwyczaić. Mówi Pani o, że nie będzie Pani podawać ręki, to Pani nie odpowiada na dzień dobry, właściwie już od roku, ale to tylko tak króciutko. Bardzo zmartwił mnie głos radnego Koralskiego, radnego z długoletnim stażem. Myślałam, że Pan Przewodniczący Koralski wie, że do organu nadzoru dostało się akty prawa miejscowego, a apel dotyczący właśnie rocznicy uchwalenia Konstytucji 3 maja konstytucyjnego aktem prawa miejscowego nie jest. Ze swojej istoty nie podlega badaniu przez nadzór. Z uwagą słuchałam także Pana radnego Bielskiego. Mówi o tym, że wielu przedsiębiorców na wywłaszczeniu majątku się zbudowało, czy w dziwny sposób zbudowała się III Rzeczpospolitej. Myślę, że to pytanie też możemy zadać radnemu Bielskiemu, jest jednym z najzamożniejszych radnych w naszym mieście. Ale nie takie o skutkach, o tym, że dopiero teraz musi walczyć z usuwaniem skutków sowieckiej okupacji. Wydawało się, że usunięciem tych skutków jest wstąpienie Polski do struktur bezpieczeństwa NATO, do bycia we wspólnocie europejskiej, o czym świadczy i cieszy się prezes Kaczyński w swoim wystąpieniu 2 maja z okazji Dnia Flagi Narodowej potwierdził to, że także rząd Prawa i Sprawiedliwości chce, żeby Polska była w Unii Europejskiej. I na koniec jedno, odwołujemy się do maksymy towarzyszącej naszemu miastu, myślę, że ten apel jest jego najlepszą kwintesencją. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Pan radny Piotr Korawski. Dziękuję bardzo. Ja odnoszę tylko do wypowiedzi Pana Przewodniczącego Strzelczyka. Drogi Grzegorzu, z uporem maniaka odwołujesz się do sytuacji początku kryzysu konstytucyjnego, niby zapoczątkowanego przez posłów Platformy Obywatelskiej. To tak tylko, żeby zakończyć ten temat. Sprawa czerwcowego głosowania znalazła swój koniec w orzeczeniu Trybunału Konstytucyjnego. Strony zaakceptowały jego sentencję, została ona opublikowana. Nawet prezydent zaprzysiągł 2 sędziów na miejsce i oni zostali włączeni do orzekania. Posłowie Platformy Obywatelskiej też stwierdzili, że to był błąd i stwierdzili, że ten błąd należy naprawić. Wy natomiast dalej trwacie w swoim błędzie prawnym, niezgodności z konstytucją. Czy was stać jako Prawo i Sprawiedliwość na to, żeby zrobić taki gest, stwierdzić, że działacie niezgodnie z prawem i żeby nam przywrócić elementarne poczucie sprawiedliwości, elementarne poczucie zgodności z konstytucją RP? Żeby było jeszcze prościej, to wyjaśnię to małą krótką anegdotą. Posłowie Platformy w sklepie wypili szyby w witrynie, a wyście weszli do środka i splądrowali cały sklep. Dziękuję bardzo. Pan radny Gierszewski. Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Goście, rzeczywiście anegdotą. Jedni i drudzy tutaj popełnili błąd. Czy Platforma Obywatelska miała prawo wybrać 5 sędziów Trybunału Konstytucyjnego? Czy Prawo i Sprawiedliwość miało prawo ich odwołać i powołać nowych? Na te pytania nie odpowiemy tutaj na tej sali. Słuszna informacja. Tutaj nie ma prawników. Tutaj niestety dzisiaj siedzą politycy, szanowni Gdańszczanie. Niestety. Jesteśmy tak naprawdę świadkami pewnej kłótny politycznej. Już kiedyś namawiano nas do łamania prawa. Dzisiaj mogę powiedzieć coś więcej. Niepłacenia abonamentu. Którzy wiedzą dokładnie, o czym mówię, to na pewno się uśmieją pod nosem. Ale wyjdziemy dzisiaj dalej, szanowni radni. Tu nie zgodzę się z koleżanką, że nie stanowimy dzisiaj żadnego prawa. Paragraf 2, paragraf 3 mówi o pewnym prawie. Mianowicie my dzisiaj mówimy do urzędników, naszych miejskich urzędników. Używajcie prawa, ale takie, jakie my tutaj dzisiaj
Wam pozwolimy używać. Uważam, że jest to niesłuszne. Jestem radnym od 5 kadencji. Zawsze starałem się rozwiązywać problemy gdańszczan. A dzisiaj? Nieważne tych 1000 miejsc brakujących w przedszkolach. Nieważne drugie tyle w żłobkach, a co tam? Ważne jest to, żebyśmy dzisiaj wbili się w pewną dyskusję polityczną. Taką najgorszą retorykę, bo polityczną, a nie merytoryczną. Trochę wstyd i szkoda tego samorządowego parlamentu. Tak, tego, tutaj gdańskiego. Bo wielokrotnie wszyscy tutaj na tej sali mówiliśmy, że my nie jesteśmy od politykowania. My jesteśmy od załatwiania spraw gdańszczan. A co my dzisiaj tu robimy? Jak tradycyjnie można powiedzieć, rozwiązujemy problemy, ale czyje? Powtarzam, czyje? Tutaj na tej sali. Czyje problemy my faktycznie chcemy tutaj rozwiązać tym apelem, który tutaj został przez Państwa niektórych radnych zgłoszony? Szkoda naprawdę czasu i zdrowia na te politykierstwo. Tak naprawdę to jest wielu radnych, którzy mogą teraz powiedzieć chórem: weźmy się Panie i Panowie do pracy, a nie do dialogowych dyskusji. Bo gdańszczanie tej pracy od nas oczekują, a nie tego, co robimy dzisiaj tutaj na tej sali. Dziękuję. Dziękuję bardzo. Pan Przewodniczący Bożek. Ja odpowiadając tak nie będzie. No ale tak nie jest, no. To jest błąd. To jest błąd. To jest błąd. Ale być może z normalnie... Każdy ma jakieś poglądy polityczne. Ale to jest informacja, być może z Państwa normalnie... Ja jestem zgodnie z Panem specjalistą można być tylko wtedy, kiedy jest się formalnie albo nieformalnie związanym z PiS-em. Niezależnie od tego, czy nazywa się ktoś Jerzy Stępień czy Andrzej Wajdan. Drodzy Państwo, Samuel Johnson napisał kiedyś, że patriotyzm jest ostatnim schronieniem życiowym. I autor miał na myśli to, że często postacie historyczne najgorzej kojarzone pod płaszczykiem patriotyzmu łamali prawo. I oczywiście nie porównuję dzisiaj z żadnego przedstawiciela naszych władz centralnych ze źle kojarzonymi postaciami historycznymi, to była taka ogromna przesada. Ale mam wrażenie, że jeśli stosuje się taką technikę, że działa się przeciwko państwu i realizuje się partykularne interesy, używając przy tym patriotycznych haseł. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Pan radny Mieszczak. No prawie, ale mają sądy konstytucyjne, nie? Coś tam mają, ale Zmusiła mnie zabrania głosu pani Dulkiewicz. daj mi jakieś wizytówki. Być może Pani nie wie tego, ale Pani widzę, że głosu wydałoby jednak coś wiedzieć. Telefon piszesz, tak. Chcę Pani wiedzieć, że moja druga część życia, pierwsza spędziłem w Akademii Medycznej w Gdańsku jako lekarz, a drugą poświęciłem działalności gospodarczej. Ta druga część właśnie życia nauczyła mnie, czym jest trzecia Rzeczpospolita i czym uwłaszczenie ludzi, którzy związani są z funkcjami właśnie takimi jak Pani partia, do którego nie należy, do interesu Pani partii. Czy się zapisałem? Tylko Pani nie pomyliła. Ja byłem ofiarą tej sytuacji. Musisz pisać tak jak Kilka razy jest ciężko i nie jest nie atakowano. Z tego powodu właśnie, że nie byłem po Państwa stronie. wybierz numer, Że stałem w stronie ja się nie prawdy zapisałem. i walki z tym kłamliwym systemem, który budowaliście. W związku z tym byłem również atakowany przez moją gazetę Lwowską. Pani to czytała. Szkoda, że nie pytała Pani sprostowania po 6 latach procesu. Ten proces wygrałem. Powinna Pani to wiedzieć. Jeśli Pani chce zabierać głos. I na końcu powiem tak. Przekroczyła Pani pewne granice. Więc jeżeli Pani publicznie prosi, bardzo poważnie rozważę konsekwencje prawne. Dziękuję. Dziękuję bardzo. Pan Przewodniczący Szczerze. Ale Króciuteńko, proszę Państwa, drogi Piotrze, no właśnie my staramy się naprawić to, co byście dobrego nie zgłoszeni w czerwcu ubiegłego roku. Po pierwsze jest skierowana do Sejmu nowa ustawa o Trybunale Konstytucyjnym. Po drugie, zgodnie z zaleceniami Komisji Weneckiej opracowuje zespół ekspertów powołany przez Marszałka Kościńskiego. Ale tutaj to nie o to chodzi. To jest jedyne paliwo dla opozycji, żeby wyprowadzać ludzi na ulicę i robić ten stoły polityczny. Twój szef, Grzegorz Schetyna, wyraźnie powiedział, jesteśmy opozycją totalną, nas i tak
jakakolwiek rozmowa o czymkolwiek państwotwórczym nie interesuje, tylko ulica i zagranica. To jest credo szefa Platformy Obywatelskiej. Ku mojemu zdumieniu, wczoraj drugi lider polityczny opozycji, dzisiaj, w roku 2016, z uporem godnym lepszej sprawy oświadczył, że będzie bronił Konstytucji 3 maja. Gratuluję wiedzy historycznej. Myślę tutaj o panu Pęcu. A najlepszym dowodem tego jest to, co się dzieje ostatnio z profesorem Kamilem Radkiewiczem, dyrektorem Zespołu Orzecznictwa i Studiów Trybunału Konstytucyjnego. Nie chodzi o merytoryczne załatwienie sprawy i rozstrzygnięcie sprawy panu politykowi, profesorowi Rzeplińskiemu. Chodzi tylko i wyłącznie o to, żeby dostarczyć opozycji paliwo polityczne. I to jest też jeden z powodów dzisiejszej sesji. Nie interesy graniczne, nie interesy Polaków, to 8 lat pokazaliście w Polsce, w Gdańsku trochę dłużej, was interesują. Tylko ubolewamy nad tym, że dzisiaj nie możecie sprawować władzy w dalszym ciągu działać na szkodę tego społeczeństwa. Dziękuję. Dziękuję bardzo. Pan radny Koralski. Będzie zdecydowanie tak. Myślę, że niefortunny był ten cytat ze świętego Jana Pawła II, papieża, że każdy ma swoją Westerplatte. No, papież powiedział o tym w konkretnej sytuacji, do konkretnych słuchaczy i mówił o konkretnych wartościach, które miał na myśli, myśmy to rozumieli doskonale, kiedy mówił do młodych ludzi w Polsce. Natomiast patrząc szerzej, to każdy dzisiaj używa tego sformułowania bez względu na barwy polityczne, a więc co, możemy pomówić o tym, że takie Westerplatte ma klub polityczny, takie Westerplatte ma grupa interesów, lobbyści, oni też, prawda, mają takie swoje Westerplatte, z którego nie chcą ustąpić, bo to są ich wartości, tak? A więc dzisiaj musimy o tym pamiętać, że Westerplatte klubu Platformy Obywatelskiej to jest to, żeby wygrać to głosowanie dzisiaj na sesji Rady Miasta. Westerplatte w Sejmie to jest to samo dla Platformy Obywatelskiej, co w roku 2006 czy 2007, żeby z powrotem przejąć władzę bez względu na to, czy jest to w interesie Polski i Polaków, czy nie. Więc dzisiaj mówienie o tym Westerplatte to jest, myślę, nie tak. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Pani radna Kopakulska. Mam wrażenie, że dyskusja zmierza już do końca i chciałabym zaapelować do tych może jeszcze przyzwoitych radnych z Platformy, jeśli tacy się znajdą. Proszę Państwa, SLD łatwiej pogodziło się z przegraną niż Platforma Obywatelska. Komuniści łatwiej pogodzili się z przegraną. A Wy dzisiaj musicie sobie uświadomić, że Wasz czas już się kończy, naród wybrał inaczej i zachowajcie się chociaż na koniec z godnością i nie przyjmujcie tego haniebnego apelu, którego celem jest anarchizacja państwa. Natomiast kończąc jeszcze do Pani Przewodniczącej Dulkiewicz, dziwi mnie to, że nigdy nie usłyszałam z Panią żadnego merytorycznego odniesienia się do wypowiedzi któregokolwiek z nas. Jedyne, co ma Pani do powiedzenia, to wycieczki osobiste, oczywiście bardzo nietrafne i bardzo niesłuszne. Oczekiwałam od szefowej klubu, że będzie jakaś merytoryczna wymiana zdań i umiejętność choćby odniesienia się do tego, co mówimy. Dziękuję. Dziękuję bardzo. Pan radny Andrzejczak. Szanowni Państwo, ja chcę się krótko odnieść do tego, co powiedział pan poseł Powiedział Jarosław Kaczyński, w Europie to być w Unii Europejskiej. Ja przypominam Państwu radnym PiS-u, że Unia Europejska to też prawo, które nas wynosi. To jest Europejska Konwencja Praw Człowieka i Podstawowych Wolności. To jest traktat akcesyjny przyjęty przez suwerena w 2003 roku. To są inne prawa europejskie. Jeżeli pani radna uważa, że słowa pana posła Jarosława Kaczyńskiego o Unii Europejskiej są nieprawdą, nie powinniśmy przynależeć do klubu państw, które szanują standardy demokratyczne, które szanują prawa człowieka, które szanują konstytucję i niezawisłość sądu, no to jeśli pani poinformować pana posła, czy się pani z taką polityką nie zgadza. Dziękuję bardzo. Pani radna Lecińska. Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że jestem ostatnia, ale bardzo się cieszę. Ja mam tutaj na Polityki Socjalnej przytoczyć słowa Lecha Kaczyńskiego z 2006 roku. Może to Was da do myślenia, bo widzę, mam wrażenie, że jest ten problem w dalszym ciągu. Trybunał Konstytucyjny jest nieodłączną częścią systemu ustrojowego państwa prawnego. A więc był, jest i pozostanie, dopóki
Nie psujcie tego. Apel do Was po raz kolejny. Dziękuję. Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, przypomnę, że dyskusja była nad apelem Rady Miasta Gdańska dotyczącym 225. rocznicy uchwalenia Konstytucji 3 maja i kryzysu konstytucyjnego w Polsce. Kto z Pań i Panów jest za podjęciem? Proszę nacisnąć podnieść. Kto jest za? Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Za było 22 radnych, przeciwnych 11 wstrzymanych. Apel został podjęty. I w kolejności pierwsza to jest pani radna Ostrzegawocki, Co Andrzej, powiesz mi coś? Panie poseł, Krzyczeć. Przez Radę Miasta. No oczywiście większość miała Platforma Obywatelska. 22 głosy przeciwko 11. Zdrajcy Polski! Zdrajcy!
Tutaj nadal sesja Rady 2. Andrzeja Wolski. To miało większe znaczenie. Natomiast stało się jak się stało. Kilka słów chciałbym jednak z tej mównicy powiedzieć, nie tylko jako poseł, ale także jako były radny miasta Gdańska, z czego jestem bardzo dumny. Pani Przewodnicząca, Wysoka Rada, w tej dyskusji, która miała miejsce, mieliśmy dwie płaszczyzny. Płaszczyznę polityczną i płaszczyznę prawną. Jeżeli chodzi o płaszczyznę polityczną, nie rozumiem wystąpień radnych Platformy Obywatelskiej, którzy mówią o łamaniu demokracji. Czy ktokolwiek w Polsce dzisiaj nie może demonstrować? Czy komukolwiek w Polsce odmawiane są podstawowe prawa obywatelskie? Czy to nie za waszych rządów gdańszczanie, 35 osób, pracowników Stoczni Gdańskiej, manifestujących w stolicy, kiedy odbywały się obrady Europejskiej Partii Ludowej, nie zostali brutalnie potraktowani przez policję gazami bojowymi? Wtedy nikt na temat łamania praw obywatelskich ani w Trybunale Konstytucyjnym, ani w innych organach Rady Europy nie mówił. Czy dzisiaj cokolwiek w sprawie łamania demokracji w Polsce czy w Gdańsku się dzieje? Oczywiście, że nie. Jeżeli chcemy mówić o sprawie merytorycznej, prawnej, to stajmy też w prawie i stajmy też w prawdzie. Szanowni Państwo, Panie Sędzio, Panie Senatorze, wcześniej też Ministrze, Magistrze Prawa, czy to nie za Państwa czasów, tak samo jak i dzisiaj, obowiązywała ta sama konstytucja, która obowiązuje dzisiaj? Bo my nie mówimy nic na temat tego, że konstytucja przestała obowiązywać. O czym mówi artykuł 87 konstytucji? Kto stanowi w Polsce prawo? Najpierw Sejm, później Senat, potem podpis prezydenta. I przecież to, co dzisiaj mówicie na temat łamania konstytucji, to jest właśnie także tą uchwałą, którą podjęliście, łamanie artykułu 87 Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej. Bo obojętnie jaka jest ustawa, jeżeli została ona uchwalona, to, drodzy Państwo, ona obowiązuje. I parlamentarzyści doskonale o tym wiedzą i myślę, że sędziowie o tym wiedzą, członkowie Trybunału Konstytucyjnego. Jeżeli została zmieniona ustawa o Trybunale Konstytucyjnym, to ma ona moc obowiązującą. I na nim zna się zaklinanie rzeczywistości. I doskonale o tym wiecie. I nie ma dzisiaj takiej sytuacji, że Prawo i Sprawiedliwość łamie konstytucję, tylko właśnie Platforma Obywatelska i niestety dzisiaj także Rada Miasta Gdańska, podejmując tego typu uchwałę, złamała konstytucję, która mówi o tym, że to parlament jest ustanowienia prawa, a obywatele będą to prawo wypełniać, dopóki nie zostanie zmienione. I tą refleksją chciałbym zakończyć to przemówienie i mam nadzieję, że Państwo się opamiętacie w tej niestety anarchizacji naszego życia codziennego. Dziękuję. Dziękuję. Ja tylko chciałem zwrócić uwagę, jak tak zwrócić uwagę na dotrzeć, myśmy głosowali nad apelem. Pan senator Waldemar Wąsowski, bardzo proszę. Pod sztandarem. Biało-czerwony. Może się dziwicie, ale w ważnych rzeczach, gdzie zagrożone jest dobre imię Polski, honor Polaków, też sztandarem się nie rozstaje. Panie Przewodniczący, Radni Koalicji Obywatelskiej oraz Polacy, oraz wolni Polacy, którzy są ze drzwiami. Ale myślę, że już niedługo, że będzie dla nas Polacy, wolni Polaków będzie to miejsce. To, co ja tutaj dzisiaj słyszę, Panie Przewodniczący, Polska jest krajem unitarnym. A to, co dzisiaj ten uchwałę, którą podejmujecie, ten apel, tak, ten apel, który tutaj dzisiaj głosowaliście, to jest bardziej powiedzenie posłuszeństwa państwu polskiego. Nie wiem, co wam się tutaj marzy. Wolne miasto Gdańsk wam się marzy? Powiem tak. Chciałbym tutaj wiele słów powiedzieć,
nawet ostry, a znacie mnie, że potrafię ostro mówić. Ale obecnie jestem senatorem Najjaśniejszej Rzeczypospolitej Polskiej i godność tego mandatu nie pozwala mi używać takich słów. Ale zacytuję wam tutaj znalazłem na prędce, znalazłem wam cytat z literatury polskiej. I który się, można powiedzieć, odnosi, a jeszcze pan przewodniczący Błaszkowski, zdaje się, tak? Powiedział, że niektórzy pod płaszczykiem patriotyzmu. Tak, pod płaszczykiem patriotyzmu jeździli targowiczanie, do Carycy jeździli i byli też w tamtym czasie ludzie, którzy wierzyli, też byli popierani przez tak zwanych pożytecznych idiotów. Dzisiaj też jest nowoczesna targowica, która jeździ do Brukseli i też się popiera przez opozycję i też przez pożytecznych idiotów. I chciałbym po prostu powiedzieć tak. To, co chcę teraz powiedzieć, to będzie tytułem komentarza do tego, co się dzieje teraz w Polsce i tytułem komentarza do tej uchwały, którą dzisiaj żeście przegłosowali. Do tego apelu, który żeście dzisiaj przegłosowali. To będzie najlepszy komentarz. To nie są moje słowa, to są naszego wiersza. Monolog Konrada z Wyzwolenia. To jest kilka